Stória interesanti, fidju ku se própiu irmon. Bon, nu ben odja li nu ta da nos opinion. Ami é un jóven di 37 anu. N ten fidju ku nha própi irmon. N ten un fidju ki oji tene 20 anu ku nha própi irmon di pai ki nunka N sobese ki é nha irmon. Má. Pa ladu pai na Kabu Verdi super normal, super normal, super normal. Credo! Sampadjurus di fogu propi. Nu bai, nu bai. Kel-li ka sta parse-m sampadjuru di fogu, má nu bai. Mas isu tudu pesoas pode sta ta fla, Ah, purke ku ka pergunta, purke ku ka informa? Ami N nasce na San Tomé, nha irmon nasce na Kabu Verdi. Ah, Nha ok, pai ok. viveba na San Tomé ti dia ki Deus leba-l. Nunka e ba pa Kabu Verdi. Senpri e ta flaba nos ma e ten fidju, e ten mudjer la. Ma nu ka konxeba nen na fotu. E ka sima oji ki mundu di internet sta ta ivolui. Ou, pode ser ki kel mudjer ki dja kustuma bai pa San Tomé, es kaba pa ten fidju i tal. Ok. Crazy. Nton kel tenpu ka tinha internet asi, ka tinha Yeah. fotus asi, nton ami N konxe nha irmon na un plenu diskoteka. Nu apaxona pa un kunpanheru, nu namora, nu namora, nu ben ten kel fidju, ma nunka nu mora djuntu. Kel namoru e ta bai, e ta ben, N ta bai, N ta ben, asi. Ma pera, bo nunka nhos fala di ken ki é pai di kunpanheru, abo Bon, N ka, N ka sa ta julga nen nada, sô N sa ta faze supozisons li. Yo, odja, bo bu konxe un algen na diskoteka, tudu ben, bu konxe-l, nhos, nhos panha vibes i tal, i tarará, tarará, nhos involve i nunka nhos konversa, yo, i ken ki é bu pai, ken ki é bu mai, nunka nhos panha ninhun tipu di informason si, até pontu di ten fidju. Pô, nhos ta konvive di vês en kuandu, nhos ta konvive i nhos ta pâpia. I ael, kuandu bu ingravida, el ta mostra se família, abo bu ta mostra bu família. Enfin, nu ata bai. Num plenu dia, un tia di nos na San Tumé Ok, ok. ki ben diskubri ki txoman ki fla-m ma el é. Talvês é kel tia ki konxe pai i konxe pikena ki pai involveba ku el. Ok. Nha própi irmon. Kel dia ki fla-m kel dia própi ki N dexa-l pa réstu di nha vida. Má. Yo, dja kontise kazu ki é ka si ki kontise, é? Ki é ka sima sinhora li sa ta fla. Sinhora li na dia ki é sabe, é dexa i pontu final, tudu stória kaba i dja sta. Ma man, bu ta panha li na Kabu Verdi N konxi algen eh ya Ya, N ta pergunta, N ta pergunta-l si N pode konta se stória inkluzivi si N pode intrevista-l Ki e diskubri ma dja sta tardi dimás ki e fla es kontinua na ses sénas, kontinua ta vive ses vida E diskubri 10 anu dipôs Ku dos fidju ô kuzê la. N ta pergunta, N ta odja si N ta pode konta kel stória li. Na Brazil, ten algen ki diskubri 20 i tal anu dipôs, es kontinua ku ses kuza i tal. I, bon, é crazy go, é crazy. Ami N ka sabia kal ki seria nha reason, yo. Mas N ka sta li nen pa N fla ma N ten razon ô pa N justifika, má sin. Ma bu ka ten kulpa, yo. Bu ka ten kulpa di nada, nen bo, nen bu irmon, ex-namoradu i pai di bu fidju. N sô N ta atxa ma tevi tanbê falhas na komunikason pa sabe di interesa pa kunpanheru, má talvês komu kel lasu é ka éra ton fórti, éra lasu sô di fika, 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 talvês es ka aprofunda nisu tanbê. N sta li pa N fla pais di mundu interu, óra ki es tene fidju fóra, pa es faze kiston di ki irmons konxe irmons, purki ami kel-li é un pézu ki N Sértu. karega na nha kabésa pa réstu di nha vida. Sértu, kel-li é verdadi. Man, ten fidjus fora da fala N ten un amigu ki é el kuazi ke pega pikena ma broda kuazi asi pe pega pikena pikena di tantu broda kore se tras pikena interesa kuze ki kontisi runion di pais na skola. Un fla se pai pa bai runion, kel otu se mai ka ta podia baba, kel minina se mai ka ta podia baba, nton na kel kuza e fala ku se pai, se pai fla-l si, Ah, N ten runion la na skola, N ta apruveita N ta sisti di bo dun bes. Bu sa intendi? I foi la. Pai txiga skola, fidju bai, filha bai. Bas txiga diskubri. Man, man. Sima sinhora fla, N ka sabe se nomi, se nomi ka sta li sin, ma. nhos komunika, nhos komunika, kel kuza la pode ser ivitadu. Kuazi! I ami N ta fika ta pensa si, Hum, dja nhos gosi nhos diskubri ma nhos é irmon, má i kel atrason ka sta la? Nha mai fla mi purdua-m, nha irmon purdua-m, ami N purdua-l. Má nhos ka ten ki purda kunpanheru, kel-la ka ten nada a ver, kel-la N ka, kel, nhos ka ten kulpa di nada, ningen ka kulpadu a pontu di perdoa kunpanheru na kel kazu li. I isu akontese, N staba na Áfrika, na São Tomé, i oji N ta vive na Europa. Mas é kuza ki ta kontese ku muitas pesoas ki ten vergonha ben fla Verdadi, na redi verdadi, sosial. verdadi, verdadi. I é txeu, pesoal, é ka poku, é ka 5 algen. É ka 10 algen, é txeu algen, má txeu. Ami N konxe tantus pesoas ki isu kontise ku es, es ka ben abri, má ami Ami N ben tanbê. pa ben abri pa N dexa un alerta pa tudu algen pega vizon di ki é ka nos dizeju ten fidju ku nos própi irmon Klaru. ô própi irma, má si nos pais ka mostra-nu família, é óbviu ki ta kontise. Ki pode kontise, ya. Isu akontese ku mi i isu é tudu verdadi. N ten un fidju ku nha própi irmon. di pai. Deus entri nos. Fidju, kel-li é bu pai, fidju, kel-li é bu tiu. Kel-li talvês sen piadas, sen nada, má kel-li é un di kes kazu más fudidu ku pode fla si, el é nha primu irmon ô el é nha irmon primu. Man, ma kabuverdianu ten ki komunika sin, ten ki ten ki fla, odja, ta kontise isu, ta kontise akilu. Yow, bu ta bai na Fogu, bu ta atxa omis ki ten 20 i tal fidju, ka na mesmu zona, na zonas diferenti, un na sidadi, otu la fora, otu la kel otu fora, otu la kel otu fora, otu la kel otu fora. Ma abo, tantu relatus di fidjus ki namora ku kunpanheru na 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 festivais ki ten pur aí, ta kontise txeu. Ta kontise ainda más gravi, pai ten pai ten relason ku fidju fémia. Modi ki ta kontise? Pai ten fidju la ta pa tal fora, e ka ta liga, e ka ta inporta, i mai, komu pai larga-l grávida, mai tanbe ka ta ka ta ka ta mutu splika fidju stória, ka ta mostra-l fotu, ka ta mostra-l nada. I tinha kel vibe di mininas ta kóre tras di titiu, pai orentadu, minina na dentu di karu djuntu ku pai, rola tudu kuza bang bang crazy, mai ta diskubri pamodi e odja móvel ta toka, e panha, e odja kel nómi e iginora. Pasadu xis ténpu, mai odja minina na videochamada na kuartu ku kel ómi. Mai txiga djobe si. Abo, modi ki bu diskubri ma el é bu pai? Pamodi ki bu ka fla ma dja bu diskubri bu pai? Nha pai? Imajina stress go. Imajina xoki la. Imajina kantu kuza ki pai dja fazeba ku kel filhu i filha dja fazeba ku pai tanbê. Yo, ten munti, ten munti, ten munti. Na Palmareju tanbe ten stória di un titiu ki a el e pega un titia ki éra se irma es ka sabia. I e ka sabia di nada, ka sabia ma di nada, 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 nada. I a es es fala, eh, nomi di nha pai, ah, fulanu, nomi di bu pai, ah, fula, eh, ten nomi paresidu, ma na Kabu Verdi tudu munti algen ten nomis igual. Imajina bronka. Yow, ami JP li. N ba faze un videoclip la Fogo, tudu algen ta manda-m fotu di mininu ki ta parse ku mi, kel-li kel-la, i ami uma fadigadu, e! Fadigê! N sa ta odja, N sa ta odja, N sa ta odja, mandadu fotu, N fla, yow, manda-m fotu di kel algen ki ta fladu ma é se pai tanbe. Es ka manda-m, es manda-m fotu di mai di mininu. N ba piskiza, N odja la, N ten un irmon ki ten ku kel mudjer. Nha korason. Na kuzas asi, di ka konxe i bu pensa ma, ma, di, di la, la. Ago imajina ago irmon ku irma, kredu, kel-li é más tafu, man. Tafu. Pesoal, kuzê ki bu atxa des stória li? Kuzê ki bu atxa? Dexa-m sabe la. Un grandi abrasu, é nos. One love.